Madımak güzelce toplanır, iyice yıkanır, kıyılır, ocağa konur. Tereyağlı pişirilir, çemenli pişirilir. Güzel oluyor madımak pişirmesi, yemesi iyi oluyor yani. Yufkayla güzel oluyor yani yemesi. Çorum civarında da var, Değirmendere köylerinde var, Güzel Yayla köyünde var. Gelenek halinde olur, kültür halinde de var yani. Bizim ilkbaharın işte bizim işimiz madımak. Mayıs ayları, Nisan ayları işte madımak sezon zamanı.